Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Camera. Samuel Larwa akuti comment imene amachita pa MBC actually ndi anthu osaganiza bwino kwambiri and yeah akujama iwo lero ndi Yes, comrades, good morning and how are you? Mwasukabani. No, I'm Mzuzu comrade and I had the privilege of wherever I want. I mean, I went. Ndinapita kumakavera news akumanena kuti apa MBC kuti anthu ena akunena kuti ayi kusapita kwa chipani cha UTM kapena mzogo wa chipani cha UTM kumwambo wa launch wa Saulos Chilima. It was immaturity. I don't believe that is true. I think in my broadcasting corporation, it is off the line of people's thinking or thoughts. This is not the time to blame Kabambe or to blame UTM party for not going to that launch. That there are the better reasons. I mean, there are better reasons than men and family Mugani Agunen MBC. Komaso MBC Koko Mizankadi, who is mature between and to Amena Peter Kulochi Ajipani cha MCP. Because MCP, I mean MBC is for MCP. Who is mature? Pakati pa chipani cha UTM ndi chipani cha mene MBC ya kupanga represent chomwe chili cha boma cha MCP. Who is mature? Had it been MCP was a mature party. Ndege jasili pota kanalemba. Had it been MCP, MBC afufuze mezi. Ngati MCP, chinali ndi chipani chomwe chili mature. Chinapita kumsogero wao achakwera nepita kulonchi. Kodi wao machuta wao yachoka pati. Poza ndege ja report ya ndege. Akubanjira Chilima anauti the report ya sana kutile ndiku kwa ndege kufa kwa mbali wao. So machuti ya gona pati. Ya antamina anapita kufunction. Arongo solapo zimena panga zoti tuone uti MCP is a mature party. Kapena chakwera chipani chao chindi maturity. Maturity yachoka pati. Because a party that is mature enough, you can no go so bwino mene vice president na mwaliri. So pano pa report ya ndege anafufuza ndi mafumu ainkosama kosa kunzimba naye bombo mafumu akwatu. Masibusa. And homwe they don't even, they're not even my expert akugwa kwa ndege. Ndiye ngati iwo IMCP akumana kuti pa through MBC kumana kuti ai imene agent Dasu Kabambe sana pite kumwambo mene uti aonesa immaturity. Maturity ya MCP ndi patipo. Maturity ya shakwera ipati. Zinthu zikukwera mziko, is that maturity? Kusowa kwa Petro, is that maturity? Kugwa kwa ndege kwa vice president kulephera kuchita investigate bwino, is that maturity? Let's not be fooled, Malawians, or taken by these things. The people, MCP is the part that is in maturity, or in a real sense does not exist. Chipani cha MCP, chusiri panga exist nga chipani chotandiza ziko lino la Malawi. So the maturity is with MCP. Plan ya ndege, I mean kugwa kwa ndege report, si kuveka bwino. That is immaturity. So I just want to say this because antena mwina makanga twiti akumakamba makomment anachita analakwa kupita. Kusapita kuja, that was maturity for UTM. You can't go to a place koma kuzauti kumene kuyana. Umwana wake kokuti muntu uja anafa andatambira Malawi tukhulira kuti muntu uja anachita kuphedwa chwa cha nkhani ya ndale. That's what is with us in our hearts. Ngakhele malamulo sakuteri koma ife pa umuntu aliyense pa umuntu chwa muntu aliyense amafa koma ifa yonse ikamachitika pa makazo kapa ambiri kumayako tikuzoti kufa kwa Saulos Chilima sichinali china ya even family asimikiza and kusimiza kwake amene mkuziwa amene zinzima khalira kusimiza kumene asimikiza kusimiza amene asimiza bwino kwambiri ndakubanja kwa Chilimako Madam Chilima aninawo kauti iwo sana kutile mene ndege jandani mene amuna wana mwalira within 24 hours ndege za so ziweza chitika. The family of Chilima is not satisfied, more especially the widow. So the people who are so immature are these people IMCP in Chakwera. That's what I know. When you talk about political immaturity, the person who is not mature enough is Chakwera, because his government has failed to convince the family of the Chilima kuti ndege nagwa bwanji. Report mena anapanga investigation ya women apanga anango kama antu wamba people with titles omwe matatu aja upanda pachi ngatawo kuma kama antu oti sazi wasu kuzandege ochi ena mwayo sanamba kwirapo ndege olomene ndege imapangidwa saziwa amakafuza kan manager ya ndege. So immaturity is with MCP.
mavuto sati kuona muziko muno kusema kuti MCP is so immature and NBC must know this. And amene apanga nkhani ku MBC, the party is so immature is MCP ndi Chakwera, so immature monga zero chonchi ku parliament mona zimene takamba akaba zinthu so immature, giving hopes to Malawians and doing nothing. That's the immaturity. Therefore UTM, if they say the Sukabambe is immature, he won't be immature now, because if he made him was not the one. It's not the one behind the foundation. Foundation, it is not behind. It's not behind the party. No, because Kabambe didn't just make a decision and didn't take Jesiake. Germany has recruited. Kabambe has got a party of UTM. He didn't take Jesiake. See what has happened. The president amenana mature anapita kusonkhano. Sana malize mambo wose. Anangotuka ngata utuka bara. That's sign of immaturity. So Malawians, comrades, these people and that our channel IMBC. Why sio ndiaboma inde koma zokamba zawo aziganiza ngamene ndiganiza ine. Immaturity is with Chakwera zinzukanika mziko muno because of his immaturity in politics. That's it. Because politics, when you vote somebody into power, he must work better. But for this man, he's so immature. That's why hakuna soka kusapita kwa the Sukabambe ku function ngati manager. Hakuna ngati there's immaturity because him himself is so immature. Is always the pampando kuma kule posoko zazi akala kauta panga buno zinzino ya hadidi biozi Chakwera so mature Kabambe kanapita kuma the party ya UTM now the Kabambe kujeni Chakwera is so immature. That's why they didn't go. How can you go ukacheza ni mwana yemwe sana kule pandali basi ukakale function yake ngikujeni yeye wapita ku function ya Chakwera anapita kumene kucha Chakwera being a state president being immature basi wese upite mtu wodi immature person basi upita sumene koko. When you come to politics, the person who is so immature in Malawi is Lazarus Chakwera. Wherever he is, tell him. So immature. Hadid Bili was mature enough. You tell me kanapita kumene kucha. Being mature is kulemba report ya bwino ya ndege yote and yese mwana mwana kutira mimi sawa simana mwaliri. Ndiye maturity mimi. Osa zori walipita kusonga basi so immature. Yeye anapita mimi koko. What is his maturity? Anachoka musonkhano halfway. And mimi naona kuti is so immature. Chakwera ndamene anaosa kwambiri kuti is so immature chwa anasiya mwambo uli mkati. Mwambo wenu ukamata mwambo wenu wa chizungu. Umaja nawo nkhomaliro. Sana ndiye ndikuja komwe Chakwera. He just left like walezera mu mbala mtawa. That is maturity as well. So please, when you are trying to, this is politics, but in real issues, we don't act like that. Kumaona bokamba zenu. Thank you and good morning. Like, share, Malawian cameras, right.